Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse komwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ah, mwadzuka bwanji tsiku la lero? Ah, ndikukhulupirira kuti mwadzuka bwino kwambiri. Inezo ndadzuka bwino kwambiri. Nkhani kachinyamata. Kutengera kuti chipani cha DPP mmene chinkayamba kulamulira dziko la Malawi after general election lidapeza mavuto ambiri mdziko muno, ngakhale mavuto adali oti adali oposa msinkhu, ndekuti wina aliyense adali pa mavuto kwambiri pachifukwa cha zimene zinkachitika mbuyo mwake chipani chisadalowe mu boma. Kudali mavuto osiyanasiyana kwambiri, kuphatikizirapo mavuto otsowa kwa makondomu. Makondomu ankatsowa mdziko muno, zimene zimalimbikitsa kuti miyoyo ya anthu ikhoza kupita pamoto kwambiri, kumwalira. Kuonjezerapo aspirin ndi panado, mankhwala amene watso adatsowa kwambiri. Kuonjezerapo padalinso ku nkhani ija yoti mankhwala otalikitsa moyo akhale kuti akutsowa mdziko muno, potengera kuti dziko lino linali ndi udani ndi mayiko ofunikira kwambiri ngati Britain, America komanso India. Maboma amenewa awiriwa ndi maboma amene amapanga zinthu masayansi and laboratory zimene zimapangitsa kuti nthenda iliyonse mankhwala ake kuti tingapeze bwanji. So dziko la Malawi ndadana ndi mayiko amenewo, tidapanga ubale ndi boma lija la ku Israeli ndi boma lina lake la nkhondo, ndangoliwala pang'ono, kwa Kagame uko, president aja adali Kagame, kandi Angola, kandi ndani amene iyoyo, kandi Burundi, sindikumudziwa. Tidapanga ubale ndi mayiko amene wawo. Nkhani ya mafuta idalinso pa chiongolero, kutsowa kwake kosadziwika kuja. Koma Mulungu, ngakhale zidali chomwechi, anthu ankapemphera m'mapiri ndipo Mulungu adamva kulira kwa anthu. Mulungu adaganizanso kuti anthu apulumuke, ndipo anthu aja adapulumuka. Ndikunena pano, dziko la Malawi mwalowa mafuta kuchuluka kwake kuposa mmene anthu akudziwira. Dziko la Malawi mwalowa mafuta ochuluka kwambiri. Dziko la Malawi, nkhokwe ya ku Lilongwe yadzadza, nkhokwe ya ku Mzuzu yadzadza, koma pano akulimbana ndi nkhokwe zimene zili ku Blantyre zimene amasungira mafuta. Zimenezo ndi machinery a chipani chija cha DPP kudzera pansi pa atsogoleri athu atatu amene tinawo, woyamba Professor Arthur Peter Mutharika, wachiwiri Jane Ansah, wachitatu mwana wa nsimbi ya moto Chihana Mbalambanda, amene amapanga zinthu poyera, samafuna kubisa kanthu, one to one. Chinthu chimene ndifune kunena mmawa uno nchonena kuti zinthu zimenezi, amayi ndi abambo, sizangochitika mophweka iyayi. Padakumana mitu kuti apa tipange bwanji, mfundo iyi tithane nayo, mfundo iyi tithane nayo, ndipo mfundoyo adapeza chinsinsi chimene chidalipo. Ndiyeno chimene ndifuna kunena nchonena kuti dziwani kuti mafuta amene timagulitsa, timapatsidwa mdziko muno, poyerekeza ndi mayiko anzathu, tikapanga convert, mafuta amene timagula mdziko muno ndochipa more than mayiko anzathu. Ndi chifukwa chake mumaona mafuta ma filling station a mdziko muno, ife tikamati akudula, mumadabwa anthu amayiko akunja oyandikana nafe amasiya kuthira mafuta mdziko mwawo, amabwera m'Malawi muno kumagula ndi ndalama zathu za Malawi, kusonyeza kuti ndalama zathuzi Ndi zimene zili zokufa, koma mafutawa kumalawi kuno boma limayesetsa kuyika pa mtengo wabwino, ndipo mafutawo amapezeka kuti ndi otchipa. Koma chifukwa choti ife sitimayenda nkudziwa kuti kodi maiko anzathu akugulisa bwanji, nanga tikapanga convert ndalama yathu kodi mafutawo uko ndi otani, timapeza kuti mafuta akumalawi kuno ndi otchipa kwambiri, more than maiko anzathu. Chimene ndikunena ine, sikunena kuti tuboma mafuta angochipa kuti inu mumve zimenezo, koma ndikufuna ndinene kuti mudziwe chimene ndikufuna kunena mu audio imeneyi. Ndalama yathu idawonongedwa ndi ulamuliro wa chipani chimene changotuluka mboma chija. Ndalama yathuyi idafika poti idacho imanka kuchosedwa kuti isakhale ndalama. Umboni muli nawo, a Reserve Bank amayenda mulilongwe ndikumalankhula kunena kuti ndalama za Malawi za makwacha zichosedwa ndipo sizidzapezekanso dziko muno, tizigulana ndalama kudzera pa Airtel Money. Chiyambi cha kuzindikira kuti dziko lili linkayendetsedwa ndi mabulutu amene amaoneka ngati ndi wanthu pamaso akamayenda, koma kaganizidwe ndi kachitidwe nkofoyira, nkomwalira kachabechabe. Ndiyeno anthu onse amene anali ndi ndalama anadziwa kuti apa ndiye palibenso kuchitira mwina. Nanga maukwati tizikafupa bwanji? Nanga maliro tizipanga bwanji? Panali mafunso ambirimbiri ponena kuti ndalama ya Malawi simapezeka m'makwacha, izipezeka pa Airtel Money. Mwina mudadzimva mulilongwe mwadayenda ndithu a Malawi Reserve Bank kupanga announcement kuti ndalama yakwacha yatha, zimene sizidachitikepo kale lomwe m'Malawi muno, kuti zimenezo zingalankhulwe ndi anthu olamulira dziko nkumauza mtundu wa Malawi, kumauza mzika za Malawi kuti dziko muno tilibe ndalama. Komatu nkhani sindikulosoma kumeneko. Ndifuna mumvetsetsa, amayi ndi abambo amene mwadalitsidwa ndi kumva kwabwino. Ndiye ndalama ya Malawi idafika pa zero, zero wache wamkulu uja kuti ngakhale munthu wakhungu nkumaona kuti uyu ndi zero. Chonsecho munali anthu amene anali ma advisor pa nkhani za ndalama, ma advisor pa nkhani za chilungamo, ma advisor pa nkhani za mipingo adali mdziko muno ambirimbiri, komanso ma advisor pa nkhani za mabizinesi ang'onoang'ono ndi akulu omwe adali pomwepo. Chimene ankachita akanganya amenewa kudali kudzudza Amalawi mukagwiridwe kawo ka ntchito, kuopseza Amalawi, kubera Amalawi, kuphatikizirapo nkhanza m'misewu. Adayika apolisi. Apolisi amenewa ankadzudza Amalawi amabizinesi kuti achoke kuno kaya kuchoka ku Nsanje kuti akafike ku Rumpi, kuti akafike mu Mzuzu, kuti akafike mu Karonga, amakumana ndi nkhanza zoopsa. Ndipo wina aliyense amene ali department yokhuzana ndi polisi kapena nthambi zina zimene zimayima pa msewu zazunza anthu, ndipo anthu ena amwalira posatira nkhawa zimene adakumana nazo mu ulendo umenewu pa nthawi yoti amagwiritsa ntchito misewu ya Malawi muno. Mundimvetse muno bwino, ndikufuna mutsegule makutuwo mumvetse. Atonkhwitonkhwi amenewa amapezeka kuti akulephera kuyendetsa boma, amalamula apolisi kuti achoke m'maofesi akakhale pa msewu mmene malusa anthu popanga mabizinesi awo, azikazunza anthu Amalawi, azikalanda mabizinesi, azikachedwesa anthu oyenda pa msewu, kuayimisa pa msewu mwina mwache 5 hours kapena 2 hours kapena mwina mwake solo 3 days, 5 days kapena solo mwezi, atangomuyimika munthu ali pa msewu. Ndiye munthu sukumudziwa kuti ali ndi vuto lanji, chifukwa chakuganiza mwapezeka kuti mwini wake uja sakubwera kudzafunsa galimoto. Akafunsa bwinobwino amapeza kuti mwini wake wa galimoto uja wamwalira. Boma limeneli la Malawi Congress Party linkapanga zimenezo. Ndifuna mundimvetsetse bwinobwino. Zotsatira zake, anthu amabizinesi ang'onoang'ono kuphatizapo akuluakulu, angakhale amabesera amene amayenda nazo malonda awo, tsawa kapena kuti sikawa kapena kuti mtedza, ankazunzidwa kwambiri. Akangotenga mtedza mu Mzuzu kuti apite mwina mwache akagulise paKaronga apa, posatira kuti mwina kuli bizinesi inake mdzikomo muno, anthu ankalandidwanso ujeni mitedza zawo, soya zawo, ngakhale chimanga apa timati pauliwa, kulandidwa, kumenyedwa, kuyendetsedwa pasi, kuyendetsedwa zinthu zosakhala bwino, nkuwagwaditsa, nkumayendetsa mutalamu atavulidwa malaya, ati anyamula chimanga kupita nawo kuKaronga. Zimenezo zimachitika mdziko muno, aliyense wadziwa kuti MCP is not a good government. Izizo ndikulankhula kuti inu a DPP pamene mwalowa m'bomamu, mufufuze zifukwa zimene boma limene mwangocho lacho Amalawi alichosa, osati mwachosa inu a DPP, koma Amalawi alichosa mopanda chisoni, mopanda kuyang'ana kuti amamwa mahewu, alichosa mwamwano kwambiri. Kodi mavuto anali pati ndi pati? Mukapeza kuti mavuto anali ponseponse. Apolisi ena ankatumidwa kuti azipanga zimenezi, koma ngakhale iwowo akudziwa kuti dziko lino anthu akuzunzika. MRA yapha anthu ambirimbiri polanda katundu, kukaunjika ma warehouse, munthu uja ndikutchajidwa ndalama zambirimbiri. Komanso munthu uja akakhala kuti wayesesa kuti mwina mwake apala muli ngongoleso, akaombole katundu uja, kupita kuma warehouse uja kuti akaombole ndalama katundu wake uja, kupezeka kuti waombola katundu uja, koma kukapita ku warehouse kuti akapachire katundu wake, osapezekako katunduyo. Boma la nkhanza kwambiri limene linkachita zimenezi ndi boma limene langochoka kumene la MCP. Ndi chifukwa chake ku parliament kwapezeka kunena kuti mfundo ya zipani sikuletsedwa kukhala ndi zipani dziko muno, koma dzina la Malawi likhale lotetezedwa ndi mbendera ya Malawi isakhale yoseweresera pomapha wanthu, anthu nkumaopa, pamakamaka akavala nsalu yooneka ngati mbendera ya dziko, nkumaoneka ngati iye ndi msilikali amene akuyera kumadzunza munthu mnzake mdziko muno. Zimenezo never, zikufunika kuyang'ana mwansanga zimene zichosedwe. Aliyense ali ndi ufulu woyambisa chipani komanso ndi makaka ake, posatengera kuti iyeyo mwina mwake chipani chinali choyambirira kupangidwa create mdziko muno. Dziko muno dziwani kuti limatetezedwa ndi malamulo a dziko, osakhala mphamvu za munthu kapena mphamvu za chipani, koma dziko limatetezedwa ndi malamulo anu. Tonse tili pansi pa malamulopo, within president amene nduna imene imalemekeza malamulo. Izi ndikuzinena mwamtundu umene kuti fana muzindimva bwinobwino, chifukwa ena anthu mumamvera mkwapa, simatha kusiyanitsa kuti kodi munthu akuti bwanji. Nanjinanji audio ikakhala kuti yakwana 12 minutes, 13 minutes, imasiyira pansewu, zimene zimaonetsa kuti ndinu Amalawi, koma Amalawi ake osafika pa Umalawi. Ndikunena izi pali nkhani zambiri. Amalawi amene padakali pano mukugwiritsa ntchito kuyendetsa dziko lino malamulo, dziwani kuti malamulo ena anthu akuagwiritsa ntchito makamaka chifukwa choti inuyo a DPP pamene mwafika mboma mwayiwala zimene anthu adaona kuti adanenazo kuti asankhenso inu kuti mupitirize kulamulira dziko lino. Mukufuna kuti muzikumbusidwa pafupi ndi pafupi. Nkhani ya munsewu ndi ufulu wa Malawi, komanso posatira ku ndondomeko ya malamulo apansewu, koma chisakhale chipsinjo choti Malawi avulale chifukwa kuti akuyenda pansewu, ndiye wina wake analembedwa ntchito mboma, ndiye department yache ndiotetezera anthu munsewu, ndikuyamba kupweteka anthu munsewu, nkumayamba kufinya anthu munsewu. Ma road block 3000 kuchokera pa Mulanje kuti ukafike pa Lilongwe, ma road block 914, 914 kuchokera pa Mulanje kuzafika pa Kanengo, not kuti kuzafika pa Kanengo, ma road block 900. Ndiye titenge msewu kuti tifuna tikafike pa Chitipa, 2000 ma road block. Zikutanthauza chiyani zimene za Malawi? Zikutanthauza chiyani? Timamva kuti Malawi ndi osauka. Kodi kusaukako ndiye kuti kukolemera kudzera mwa anthu osauka omwewo dziko litukuke? Tiyeni tipeze chochita, tiapase Amalawi, Amalawi akhale ozimira paokha. Maiko anzathu amene ali otukuka zimenezi umve ngati umene ukulibe. Mupite ku Tanzania, mumayenda ulendo ochokera ngati ku Lilongwe mpaka na ku Mzuzu, supeza road block. Malo a road block apeza pamene pali road block yoyikika, ukachoka pameneponso ukapeza road block. Anthu amayenda mwaufulu komanso mothamangira nthawi. Anthu akunyamuka past 1 ya bandakucha pa Mulanje kukafika pa Zalewa, kumwe akafika past 11 masana chifukwa cha ma road block. Zimenezi kutanthauza chiyani zimenezi? Sitikulesa ma road block ayi, koma Koma zikuonjeza kwambiri mbava zimene zidayikidwa ndi boma limene lapitali, zimene zikuzunza anthu munsewu. Tazichosani nyasi zimenezi, mukhazikise malamulo abwino oti Amalawi aziyenda momasuka munsewu. Anthu akuzunzidwa kwambiri. Nanjinanji ukanyamula chimanga, kukhala ngati wanyamula mafupa a munthu. Chimanga chomwechi, misonkho 100, mapepala 15. Ati pepala iyi ya Malawi Bureau Standards, pepala iyi ya MRA, pepala iyi ya ujeni, pepala iyi ya skero, pepala iyi. Zimene zikutanthauza chiyani, Amalawi? Amabizinesi ang'onoang'ono amene amatha kutenga chimanga uku, kukathandiza Amalawi anzache uku, kukatenganso ka grand meal uku, kukagulitsa uko, zimenezi mukuziyika chifukwa chiyani? Amalawi akuzunzika. Mukhazikise ndondomeko zabwino zokomera Amalawi, kuti Amalawi asiyanise ndi nkhanza zimene zimadusana nawo akanganya amene angochoka boma, mbava zachabechabe zimene zinkazunza anthu mopanda chisoni nkomwe nkomwe. Akakhala kuti tsiku limenelo akuti ati akhapanga zichani, ati mapatrols, koma akuluakulu, Mmalawi anthu azunzika kuopsa chifukwa cha aganganya amene wawo. Ndiyeno tikupempha boma la nyuwani kuti lithandize, lipange mwansanga kupanga ndondomeko zabwino, kuchosa zinyasi zimene zimazunza anthu, kuyika anthu awo ndi kuwamata anthu ogwira ntchito, kumapasa discipline, kuti dziko liyende bwino, chifukwa dzikoli linagwa. Ndipo pofuna kuti lizuke, amabizinesi akufunika kuti agwire ntchito pothandiza dziko la Malawi kuti dziko lizuke. Kwa lero tiyimire pamenepa. Mwakoma nonse mmawa uno. Ndine Mr Chilungamo. God bless you. Thank you very much indeed. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.